Terbalik. Mau aja lu megang kuat ah. Kamera tersembunyi nih. Pak polisi. Awas, awas jangan dekat. Awas, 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 awas. Tuh, ayo anak kecil. Awas, awas. Coba itu suaranya ya. Ya, musik. Tepuk tangan dulu, beri tepuk tangan. Tangan yang mana nih buat Bapak? Tepuk tangan untuk Bapak Dul. Sebagai manusia petasan. Petasan sampai 4 meter itu. Yang 4 meter. Lihat itu gede-gede banget. Bisa bang, abang bisa bang kayak gitu. Bisa. Wede. Boleh, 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 boleh. Ayo ngerti. Petasannya di rumah, Bang. Iya, Kalau itu mas saya juga bisa. iya. Gua mau bikin. Awas. Awas. Kompor meledup. Ayo orang-orang. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Ayo, la ilaha illallah. Jauh, jauh, menjauh, menjauh. Awas, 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 awas. Betul, Pak, hati-hati, Pak. Jaraknya ya 50 meter ya. Eh, jangan, jangan. Aduh, dialungin, aduh, dialungin, aduh. Aduh. Ya, Saya sudah keburu sampai biarin dan ntar. ya anak gua nangis. Ini petasan panjang banget, nggak habis-habis. 4 meter, Bos. Meter ya. Ya Allah. Hebat, hebat, hebat. Ya, beri tepuk tangan, beri tepuk tangan. Ayo, tepuk tangan lagi buat Bapak Dul. Jauh-jauh dari sini dong. Awas. Yang mau belajar sama Bedul bilang aja, kita bilang. Ya, awas. Awas. Masih, eh, masih. Masih hidup. Hidup, masih hidup, masih menyala, masih menyala. Awas, jangan mendekat dulu. Bawa ambil gambar dari jauh aja. Ayo. Awas, eh, awas. Panjang ini, panjang. Panjang banget ya. Panjang. Aduh, aduh. 4 meter. Iya. Itu digigit, coba lihat itu. Oh, digigit. Digigit, eh, jangan. Awas. Eh, aduh, aduh, aduh. Itu digigit, itu awas, digigit. Awas. Waduh. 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 Bang Imas sengaja kayak begini, itu malah sengaja digigit. Emang gitu, Pak. Ngeledek saya. Iya. Bang Bedul emang begitu lah ya. Iya. Asik banget. Aduh. Aduh, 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 belum. Awas. Awas, eh. Eh, petasan panjang banget. Bang Bedulnya santai-santai aja, kita yang ngeliatin tegang loh. Gak kuat. Tuh, lihat tuh. Awas. Dua. Awas. Tepuk tangannya mana, saudara? Ya, selamat datang untuk Bang Edi. Edi Pitung. Itu, semoga sehat selalu. Acaranya sukses selalu, sehat selalu. Ya, Nah, selanjutnya palang pintu. Udah kan ya, udah gak ada yang meledak lagi, Be. Udah kagak ada. Itu tanya Bang Bedul, coba itu. Ayo sekarang kita lihat nih atraksi. Ya, gede banget di bawah, Be. Tuh, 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 tuh. Oh, enggak. Kirain mau dinyalain, saya udah mau lari aja. Saya udah mau lompat kok. Dua, dua. Inilah ciri khas kita orang Betawi yang hampir punah, Bo. Ini ondel-ondel Betawi kita punya. Ah, yang sekarang kita budayakan lagi.